Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Hüt han s'es Meini lustig im grünen Bäriwald. Der Bäripapa hockt wie jedes Wochenende auf dem Thron und erzählt seine Samstagswitz. Also gut, noch ein letzter. Was schreit lauter als eine hässige Krähe? Zwei hässige Krähe! Da kugeln sich all vor Lachen. Bis auf den Baribär. Der Baribär hat wieder mal die Pointe nicht gecheckt. Stimmt gar nicht. Ich finde einen Witz voll witzig. Wirklich? Der erzählt doch einen. Das macht er dann und ich gerade auch. Nächste Woche beim Bäri-Papa im Samstagwitz. Ha, das wird eine schöne Bruchlandung. Du hast doch noch nie im Leben einen Witz erzählt. Wart's ab, ihr lacht euch kaputt. Oh je, mine. Ob der Giggelibag sich das gut überlegt hat? Ich weiss nicht, Giggelibag. Ich habe ehrlich gesagt noch nie einen Witz erzählt. Das ist ganz einfach. Du stehst an und dann. Ich weiß es eigentlich auch nicht. Oh nein! Was machen wir jetzt? Ist sicher nicht so schwer. Also, der Bäri-Papa stellt ja immer am Anfang eine Frage. Und dann gibt er einfach eine lustige Antwort. Was ist so groß wie ein Herdöpfel? Ein Kabiskopf. Das ist so doof, dass es schon wieder lustig ist. Komm, wir machen noch mehr von dieser Sorte. Was ist ein Fisch ohne Füße? Ein Fischfisch. Wieso sind Blaubeere so mega fein? Weil sie nicht rot werden. Der Baribär und der Giggelibag haben viel Spass miteinander und machen tagelang einen komischen Witz am anderen. Jetzt freuen wir uns alle auf eine richtig witzige Vorstellung. Ich sage euch noch mal die Regeln. Ein Witz ist eine lustige Geschichte über einen absurden Moment im Leben mit einer scharfen Pointe am Schluss, wo, wenn man den noch richtig gut erzählt, Lachmuskeln provoziert. Also dann, viel Glück! Oh, das haben wir alles nicht gemacht, Giggelibag. Ich glaube, unsere Witze sind gar nicht lustig. Also, wir zwei haben einmal festgiggelt zusammen, oder nicht? Wir machen es ganz einfach, so wie wir es immer gemacht haben. Ui, ich habe alles vergessen. Macht nichts. Stellst einfach eine komische Frage und ich gebe eine komische Antwort. Was sagt Bienenli zum Blaubeerifisch, wo der Herdöpfelkabis in die Hose gemacht hat vor Schiss? Du Kabiskopf! Wow! Das Publikum findet das Giggeli-Duo Baribag super. Sogar der Beri-Papa vertätscht es fast vor Lachen. So witzig hat noch niemand einen schlechten Witz erzählt. Fantastisch! Ich will auch einen Witz erzählen. Ich auch. Und ich erst recht. Es sieht so aus, wie wenn der Beri-Papa nicht mehr der Einzige ist, der Witz erzählen kann. Humor ist eben, wenn alle zusammen lachen, bis sie nicht mehr können.